kuri iyi nkuru yo muri kongo aho abantu nibura cumi n'icenda bishwe n'intagondwa ziyitirira idini rya isilamu mu buseruko bwa repubulika ya demokarasi ya kongo igisirikare cyavuze ko icyo gitero cyabereye iwa wataringa mu ntara ya kivu ya ruguru cyakozwe na arayidi demokaratike fosez adf umugwimuntango wahora ukorera muri uganda mu myaka y'igihumbi n'amagana icendana na mirongo icyenda amakuru avuga yuko babanje kubohwa imbere yo kwicwa hakoreshejwe imipanga n'ibindi bigwanisho abantu batazwi w'igiti ebyiri banyujwe kuwa mbere umwe mu bantu bakomeye muri adf yaragirijwe na senta muri uganda ibyaha by'iterabwoba bifitanye isano n'iyitwa ry'ingenzi zibiri zabongereza n'umuntu waho yabereka inzira mu kwezi guheze ubwato bwa turikiyab butwaye ibikoresho byo kubaka ibitaro umunani bwashyitse ku kivuko mu misiri hafi y'urubiberwa rafa ujabutse uva muri gaza abategetsi mu bijyanye n'amagara y'abantu ba bavuga ko amato yikoreye imoteri zitanga amatara ambiranse hamwe n'ibindi bikoresho bijyanye n'amagara y'abantu umushinganje wa mbere w'ubutegetsi bwa palestine muhammede muhammede shitaye yahamagariye amerika n’Ishyirahamwe ry'ubumwe bwa buraya gukorora hakoreshejwe indege imfashanyo zikenewe igaza amashyirahamwe ashobora gusa gukorora imfashanyo muri ako karere igihe haba habaye umwumvikano na israel yorodaniya yarabikoze mu kwezi guheze tukivuga nyine ku byerekeye imfashanyo ya gaza abategetsi ba hamasi mu bijanye n'amagara y'abantu bavuga yuko abarwayi barenga mirongo itatu bapfuye bivuye ku ibura nkuba kubera ubukene bw'igitoro mu bitaro vya mbere binini vy'igaza al shifa bivuga yuko abantu boba bashika ibihumbi bibiri bugaraniwe muri ivyo bitaro isirayeli ivuga yuko binyegeje imyobo ikoreshwa na hamas naho abaganga baguma babihakana Dr Abdul abdurukadire hamad ni umuganga abaga amaze kugira ingendo nyinshi mu rwego rwo gufasha kubaga abantu mu bitaro bya arishifa amaze kugira arishifa inshuro zirenga mirongo itatu muri iyi myaka irenga cumi Nagiye mu bisata byose mu byumba byo mu kuzimu no mu magorofa yose ya arishifa si nigeze muri kintu na kimwe gisa n'icya gisirikare i arishifa arishifa ni ryo bitaro binini cyane birigaza bivura abasivile cyane cyane abarembye cyane rero kubyima umuyaga nkuba n'amazi bifite inkurikizi mbi mbi cyane ku banyagihugu bahagaze umugore w'abantu bunganira Donald Trump mu mategeko batanguye kumuburanira uyu munsi mu rubanza rw'iwe rw'amanyanga i New York. umuhungu wiwe mukuru akaba nawe nyine akurikiranwa hamwe na se Donald Trump jr uyu munsi arajya gusubira kubazwa nk’icabona. ubu yahoze ari umukuru w'igihugu n'abahungu biwe babiri ba mbere bakuru bagirizwa kuba bagize amanyanga mu guha agaciro karenze ubutunzi bw'amazuba yabo kugira ngo baronke amadeni ameze neza abunganira ababunganira avuga yuko amabanki yungukiye kuri tarampo kandi yuko atisunze ibyo tarampo yashyize mu nyandiko ziwe zerekeye amafaranga bavuga kandi ko amanza bananiwe no kwerekana yuko amabanki atari guha ideni umuryango wa tarampa iyo amenya yuko agaciro kadugijwe kurusha uko byari bisanzwe bimeze userukira ayo makuru mwumvana ya bibisi userukira amerika muri iyi kirene yashimagije umuhora wo mu kiyaga kirabura ikireni icishamo ibyo ishora hanze mu gihe ubwato bugira ijana bwarengana muri iyo nzira nubwo uru bwavanyeho ingingo zo kwizeza umutekano Bridget Brink yavuze yuko ari inzira yo gushora hanze irokora ubuzima kuri ukirere inzira ifasha gushikana miliyoni zitatu n'ibihumbi amajeni imbwi z'amato n'iy'ibyo kurya n'ibindi bicuruzwa hirya no hino ku isi kuva bwivanye mu mwumvikano wari washyizweho ko hafashijwemo n'ubwongereza watuma ikirere ishobora gushorera hanze mu mutekano inkwete zayo ubu ubusiya ntibwahengeshanije gutera ibivuko bya ikirere mu ndwi iheze bwaroronye ubwato butari ubwa gisirikare bwari bwinjiye ikivuko co mu kiyaga kirabura mu ntara ya odesa hapfa umuntu umwe ariko uwo muhora urabandanya gukora nubwo bisaba amafaranga menshi yo kuhacisha ibintu kurusha uko byahora Umushyikiranganji w'ubwongereza umushyirangagi wa mbere w'ubwongereza rishi sunake yagenye uwahora ari umushyirangagi wa mbere David Cameron. mu mabanga y'umushyiranganzi yajejwe imigenderanire mu ihindurwa rya leta ritangaje ryadutse kubera yari yakuye umushinganjyi hajejwe intwaro yo hagati mu gihugu suwela bureyivaman Cameron yatanze imihoho nk'umushinganjyi wa mbere mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu inyuma y'amatora ya kamara yo kuva mu ishyirahamwe rya buraya ibyo bise buregisiti yari yahamagaje yizigiye yuko ubwongereza buzoguma muri uwo muryango yinjiye muri leta iri mwo benshi baterekwa ishyirahamwe rya buraya ariko breva mpano we yahuwe yavuze ko igipolisi cyahengamye avuga yuko cakariye cyane abo muri ekisitremi duwate mu gihe cyigenjeje gahoro ku myerekano y'abashyigikiye abanyapalisitina yise imyerekano y'urwango yasubiriwe n'uwahora ari umushyiranganzi w'imigenderanire james cleverly inkuru ya robe watson mu yumva mu ishyu rya robert patrick misigaro naho ibimaze iminsi biba n'ubundi bidasanzwe ibyabaye uno munsi ni mico ikomeye muri politiki y'ubwongereza suwela burevaman yari umwe mu bashirangange b'intwaro yo hagati b'ubwongereza batenze uko utumvikana gukomeye ni umunyepolitike agira ku byiyumvire bikaze bishingiye ku kwamiza ibintu uko byamye, akaba yarafise politike yo kutorohereza abimbukira kandi mu minsi iheze akaba yaravuze ko imyerekano imaze iminsi iba i London yo gushyigikira abanyepalestine ari imyerekano y'urwankwo ariko biragaragara ko rishi sunake ubu yabonye ko uyu mugore yari inkwezi y'ibibazo hako yubaye umufasha mu bindi byavugishije benshi kandi bishobora gufatwa nko kwigereza ko muri politike Bwana na yagarukanye uwahoze ari umushyikarangari wa mbere david Cameron. umugabo wenararibonye ariko anenwa na benshi kubera uruhara rwiwe mu gukura ubwongereza mu rya buraya hamwe n'urukozasoni rwo kuronderera inyungu abamupfumbatishije ni ivyemezo bikomeye ariko mu gihe umugambwe wa conservatives uri nyuma cyane mu gushigikirwa bwana sunak arahakwa kwagirizwa kuba ariko arakora ibisa no gusanasana ubwato bwa titanic bizwi ko impera n'imperuka bwarohamye

burakoze peyime ndi ku magenge kuri iyo ncamake y'amakuru havugwa hirya no hino ku isi amakuru harambuye reka tuyahere kuyerekeranye n'imanza urubanza rw'abanyarwanda babiri piere basa bose na serafin twahirwa bagirizwa ibyaha bya jenoside yabaye mu rwanda muri mirongo icyenda na kane rwabandanyije umunsi buruseli mu Bubiligi urubanza rw'uno munsi rw'ibanze ku mirwi y'abaganga yasuzumye abaregwa yatumwe ko muri senta kugira itange umuco nimba abaregwa amagara yabo abemerera gukurikirana urubanza ababuranira basa bose basabye ko yotezurirwa kubera indwara nk'uko byashyikiriye felicien kabuga kuko amagara yiwe yifashe nabi ariko ibyo habunganira abaregwa n'umushyikirizamanza babyamiriye kure mu kanya kashize navuganye n'umunyemashinzhe makuru wa dm magisite barenga wari muri senta akurikirana urwo rubanza maze ntabwo icyo uyu mirirwa y'abaganga yanononosoye icyari gikwereba n'uno munsi ko kwerekana ko abo bagabo babiri baba bafite ubushobozi bwo kwitaba ni mu rwego rw'abaganga rero basuzuma amatwi bitabakwisike yacu murimi rw'igifaransa itsinda rimwe rimwe ryari rigizwe n'abaganga batatu ba babiri bose haba kuri ku ruhande rwa basa bose n'uruhande rwa twahigwa kuko sena yishobora kumenya kwerekana ko abasanzwe barengukijwe bashobora kuhitabase ntarengwa ntibidashobora gukunda kubera amagara yabatifashe neza cyane yacanayo mu mutwe bumve ko ashobora kwishyura ibibazo nshya bumva batahura neza ariko birabera mu bucamanza basanze baregwa amagara yabo yifashe gute umuguhamvi batunguye kumvirizwa ni umugwi wasuzumye amagara ya basabo seppiel wabaye munsi wa kabiri ari ngaha muri mu rukiko kuko kuva ku munsi wa mbere ntiyari bwitabe wabaye munsi wa kabiri wowe wemeje cyane ko basabo seppiel amagara yiwe yifashe nabi cyane aho bavuga ko afite ingorane zo kwibuka ibyamushyikiye ingorane y'ibyo arimwo ingorane yo mu mutwe atuma yibagira bakaba bamenyesheje ko bafite indwara ikomeye cyane yaturutse kuri diyabete igeze kure diyabete avanse mu gifaransa niko bayise iyo ndwara rero imutuma adashobora kwiyumvira ubwonko bwe budakora neza bakabwira ko igihe bamusuzuma bwa mbere bibiri na cumi na gatatu mirongo irindwi na rimwe no mu bihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu yari piyeri basa bose ari magoyagi yari ku musego adashobora kwiha ikintu na kimwe kuko kugira ikintu cyose agikore aba ari umwana we wamufasha ariko ari batatu umwe wese yagize ibipimo byiwe bacihuriza hagati bose bahurije ko piyeri basa bose Amagara yiwe yifashe nabi cyane cana yo mu mutwe aho ubwonko bwiwe bwonekaye rwose kandi uko iminsi igenda irarengana ari uko ubwonko bwe bugenda bwonekara bakavuga ko nubwo bamubonye mu rukiko ibyo avuga bato agaciro kuko amezewe nabi rwose ibyo uvuga ni mubihe agaciro ibyo bahurije ko n'usanzwe amwunganira jean flamme we yamenyesheje ko ahubwo yotonzurwa kuburyo baguhiyete kabuga kuko bigoye guhabwa umuntu amagara biwe nk'uko iya yakoresheje iryo jambo ati nk'uko iya byorokera ko urubanza izi manza zicuramye ati byo babyereka ko urubanza ruhengane kuko ntiyo umuntu adashobora kwiyumvira adashobora kwishyura neza ntiyocirebwa urubanza ati ni mu mutetsi uri kujya amuhagiriyete ishya nk'akabuga hanyuma hari icyo bigiye guhindura kwiburanishwa ry'urubanza ntacyo bigiye guhindura kinini kuko urubanza rwo ruzobandanya kuko ubusanzwe arongoye intahe n'abacamanza babiri bivuga ko uruhande ruteza kubanza gushisho mu kwezi kwa cumi na kabiri senta ribuga ati na mbaru ko tworaba ko umwe muri babiri hari icyo yakurikiranwaho cyane tukamutenzurira ati ntibyobuze ko uruhande rubandanya kuko na cyane cyane ko atitwa hirwa wewe umubwira kabiri wamwumvirije igihe werekanye ko we amagara yiwe yifashe neza ati dore ntibyobuze ko uruhande rukomeza rero uruhande gukomeza kuko se ntarengwa ati''tebe bite buke tukeneyera mu kwica na kabiri''rushibwe kuko amatohoza amaze igihe kirekire ku munsi wese hateganyijwe iki ku munsi wese uko ugiye kubandanya kininiya hagiye kubandanya humvirizwa ibyabona cyane cyane umuco ugira gatatu w'abaserukira ba ubu bivuye mu rwanda hamwe n'abasanzwe bashinjura abaregwa nabo nyine basanzwe ari ngaha mu birigi n'izindi nyandiko zimwe zimwe z'ibyabona byumvirijwe biciye mu nyandiko rero urubanza rugiye kubandarira nk'ubu izi byabona ku munsi wa bagatanga umunyamakuru ala majesite barenga tugiye mu rwanda mu rundi rubanza umunyamakuru theojene manerakiza yasabye urukiko rw'isumbuye rwa nyarugenge gusesa icyemezo kimufunga by'agateganyo ku cyaha cyo gukoresha ibikangisho aregwa manyakiza avuga ko urukiko rw'ibanze rwa kagarama rwategetse ko hafungwa ry'agateganyo rushingiye ku mvugo z'abatanga ubuhamya babuze ibyo batahagazeho aregwa gushyira ibikangisho byo gusebanya ku munyemari munyemarihema brenizera mu bihe bitandukanye uyu munyemari ngo yagiye yishyura amafaranga uyu munyamakuru kugira ngo hareke gutangaza inkuru bivugwa ko zashoboraga kwamwanduriza isura mu iburanisha ry'uyu munsi hasomwe ibaruwa yanditswe na ni na nzizera remabure avuga ko hasabira imbabazi umunyamakuru mbanirakiza ngo akurikiranwe ari hanze ni inkuru ya jean claude mwambutsa wari mu rukiko mu mwenda w'iroza umunyamakuru tewijene mbanirakiza yabwira urukiko ko asaba isezwari ry'icyemezo kimufunga by'agateganyo kuko cyashingiye ku mpamvu zitari zo avuga ko abatangabuhamya bashingiweho batavuze ibyo babonye ahubwo ko basubiyemo ibyo babwiwe na nzizera uvuga ko yatewe ubwoba mu bantu w'uyu munyamakuru ikindi kivugwa n'amande irakiza ni uko abatangabuhamya bumvizwe umwe ari umukozi wa nzizera undi akaba inshuti ye bityo bakaba bafite inyungu mu kumuvugira uko abishaka mu buryo busa nk'ubutunguranye mu rukiko hasomwe ibaruwa bivugwa ko yanditswe n'umunyemari mpabure nzizera wabaye intandaro y'ifatwa n'ifungwa rya mande irakiza mu ibaruwa uyu mucuruzi avuga ko kuri we yahaye imbabazi umunyamakuru yarekaga kumukangisha kumusebya asaba ko urukiko rwashishoza rukaba rwamukurikirana adafunze kugira ngo ajye kwita ku muryango mandira akiza yemera ko yavuganye na emabure nzizera kandi ko yari yamenye ko afite umugambi wo kureka ikirego gusa uyu munyamakuru asanga byari kuba byiza iyo nzizera abwiza ukuri urukiko ko yamureze amubeshyira aho kubyita kumuha imbabazi kandi watemere icyaha. umwunganira mu mategeko jean paul ibambe avuga ko iyi baruwa ikwiye kwiyongera ku mpamvu zafasha urukiko kurekura mani irakiza agakurikiranwa adafunzwe gusa nawe agashimangira ko ibaruwa idakwiye gufatwa nk'itanga imbabazi kuko nta cyaha uregwa yemera ko yakoze buvuga kuri iyi baruwa ubushinjacyaha bwo bwabwiye urukiko ko uwatanze ikirego afite uburenganzira bwo gutanga imbabazi gusa izi mbabazi ngo zikaba zidakuraho iperereza ry'ubushinjacyaha kandi ntizihanagure icyifuzo cy'ubushinjacyaha cyuko mani yakomeza gukurikiranwa afunzwe kuba baruwa yagira icyo ifasha umunyamakuru ufunze bizamenyekana ku wa gatanu ubwourukiko ruzaba rutangaza icyemezo cyarwo ku bujurire bwatanzwe na manirakiza irakiza asaba gufungurwa jean claude ambutsa kigali mukomeje kumva gahuza gahuzamiryango muradukurikira kandi kuri kisoro fm mu ya uganda abari mu rwanda no mu burundi muradukurikira ku mirongo mi mu burundi war ko umuntu hagendana ubumuga bwo kutabona ashobora gukora mwuga wo kumenyesha amakuru cyo kimwe n'abakomeye uno munsi tubashyikiriza inkuru yerekeye emeli Shemezimana umwigemeyi yavukanye uwo ariko hagakora muri imwe mu iradiyo ziri mu gisagara cya bujumbura arategura kongera akaremesha ibiganiro atanu umwe amufashije ni inkuru mushikirizwa na prime indi kumagenke Ego tubababwiye yuko ibumba ari byiza cyane nk'uko mwabyumvise ko bituma umuntu aha emeli nashyemeza imana yavukanye ubumuga bwo kutabona ariko araremesha ikibiriraho ikiganiro ku kamaro k'ibumba asanzwe akunda gutunganya ibiganiro by'inyigisho zitandukanye adateze inyuma abo basanga ingorane ibigaragara nk'ahangahimikira ku nyigisho zo kugaragaza ko abantu bagendana ubumuga bashoboye bashoboye kwiteza imbere bashoboye gukora imirimo itandukanye kuguduza umwimbu ndetse n'ibindi byose umuntu atagendana ubumuga ashobora gukora navuga yuko kuva aroza akazi ibyo kumukumira bitangaye kugabanuka hano mu Burundi ngira murabizi ko abantu bagendana ubumuga butandukanye basanzwe babakumira babona ko ari abantu badashoboye ari abantu batacu bamaze ariko rero jewe gushika ubu maze kurangiza kwiga nka runka n'akazi ibintu byarahindutse kuko hano urabona ko undi muntu ameze nk'abandi abo bakorana muri kazoza efemu bakimubona byarabagoye cyane kwemera ko yoshobora gukora umwuga wo kumenyesha amakuru araratangaye kuko sinatabura ngira umuntu atabona yoza a ikiganiro kandi muri studio ngira banshi barabizi urasaba ijambo bakakwakiriza agatara ukabona yuko ufite mikoro nkavuga ati ntarebizogenda gute ariko nabonye ari umukobwa w'intwari arabishobora n'ikiganiro cy'ubukiraryo akiyemesha cyane biryoshye rwose nagiye kubimenya mu nyuma ko atabona ko namusanze muri siti wikora akora ikiganiro mu nyuma yo ni nabonye ko atabona naratangaye cyane sinibaza ko yobishobora atabona abarongoye radio kazoza fm bifuza ko emline yoba nk'umushinge ibindi binyamakuru vyokwubakirako kugira mu burundi haboneke abandi benshi bagendana ubumuga batera intambwe nk'iyo mu buzima alan muhirwa arongoye igisata cy'ibiganiro abaja habona n'ibindi binyamakuru bibafate bibaye amaespase bibahe umwanya wo gushobora gukora kandi atari uko ngo bamuhaye ngo ni kubera ngo bagendane ubumuga kompiyuta ubushobozi kuko barabishoboye babahe ibyo bashobora gukora ni naho nk'uko twabivuze n'abandi bagendana ubumuga bazo kwiyumva mu myuga yose kuko uno munsi abantu bagendana ubumuga ni ukujya gushona impuzu ni ukujya gukora ibirato imyuga mitonya ariko ntiwumva ko hari umuntu ushobora kuza kuri mikoro agategura ibintu by'ubwenge bimeze neza nk'ibyo emerena ko araduha rero turahimiriza no mu yandi maradiyo ko abantu nkbo boshobora kubizera babishoboye babi nabo aisoboenaemlin jamezimana w'imyaka 25 yatanguriye ya amashure y'intango mu burundi ageze mu yisumbuye aca kubandaniriza mu rwanda ni naho yize kaminuza mu gisata co kumenyesha amakuru yarangije ayo mashure ya kaminuza mu mwaka na rimwe acarataha abamwumva mu biganiro kuri kazoza fm kuba udasanzwe amuzi ntiyomenya yuko agendana ubumuga bwo kutabona urakoze ive bucyana ndetse na poridensengi yumva kuri ayo makuru y'imikino gusa mbisigureho ku rnbararikiye tugitangira no makuru tutabashije kubonera umwanya yuko mu rwanda komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage mu nteko nshingamategeko isaba umugi wa kigali kwimura vuba nabwangu abaturage begereye ikimotei cyanduba ugarijwe n'ingaruka zigikomokaho abagituriye bakaba batakamba kuwa gatatu mu mugusohoza reka nongermp ijambo prime ndi ku magenge nasrk muhawe nayo tureyime ijambo ntiryawo twibutse amwe mu makuru y'ingenzi avugwa muri kano kanya ku isi yego jacques nitegeka abantu nibura cumi n'icyenda bishwe n'intagondwa ziyitirira idini rya isilamu mu buseruko bwa repubulika ya demokarasi ya kongo igisirikare cyavuze yuko icyo gitero cyabereye iwataringa mu ntara ya kivu ya ruguru cyakozwe na arayidi democratic forces adf umugwi mu ntango wahora ukorera muri uganda mu myaka y'igihumbi n'amajyana ita mirongo icyenda amakuru avuga yuko babanje kubohwa imbere yo kwicwa hakoreshejwe imipanga n'ibindi bigwanisho n'aba bantu batazi ku giti umushyirangangi wa mbere w'ubwongereza rishisunake yagenye uwahora ari umushyirangangi wa mbere david cameron mu mabanga y'umushyirangangi agejwe imigenderanire mu ihindurwa ritangaje rya leta ryandurutse ku kwirukana umushyirangangi wiwe agejwe intwaro yo hagati mu gihugu suwela breva mane breva amajambo yavuze ko igipolisi gihengamye avuga ko cakariye cyane abo muri ekisiteme diruwate mu gihe kigenjeje gahoro ku myerekano yabashigikiye abanyapalestina imyerekano yise imyerekano y'urwankwo ubwato bwa turikiya butwaye ibikoresho byo kubaka ibitaro umunani bwashyitse ku kivukoco mu misiri hafi rwa rafa ujabutse uva muri gaza abategetsi mu bijyanye n'amagara y'abantu ba turikiya bavuga yuko amato yikoreye imoteri zitanga amatara ambiranse hamwe n'ibindi bikoresho bijyanye n'amagara y'abantu umushyiranganzira wa mbere w'ubutegetsi bwa palestine yahamagariye amerika n'ishyirahamwe ry'ubumwe bwa buraya gukorora hakoreshejwe indege imfashanyo zikenewe cyane muri gaza amashyirahamwe ashobora gusa gukorora imfashanyo muri ako karere igihe waba wakuzirikana na israel urakoze cyane umwanya urimo uratora n'amakuru rero na hano tuyasojeje urakoze cyane twitamo bibisi gahuzamiryango nuko murakoze turabashimiye turabakinguruka inshuti mwanya natwe kuri aya makuru ya bibisi gahuzamiryango kuri ryine kerezo rya cumi na gatatu mu kwezi kwicumi na rimwe umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu nimba mukeneye kutuvugisha nshyashya ntimukeneye kutwandikira twandiki kuri watsapu akamenyetso ko guteranya amajana atatu na mirongo itanu n'umunani mirongo ine na gatandatu mirongo itanu n'umunani mirongo itatu na rimwe ucururiza ku majana atatu na cumi na kane ushobora kutwandikira kandi kuri imeri iri ukadusanga no kuri indi sheni ya yutube

Rpa inzamba haguruka ijwi rya amerika na iya bbc gabozi umuryango murakoze cyane